ម្រាបសួរនិងសួស្តីបងកូនសាសានុសិស្សទាំងអស់ជាទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះលោកគ្រូលើកយកចំណុច1ក្នុងមេរៀនកំភ្លេចមកបង្រៀនបងកូនទាំងអស់គ្នាតើចំណុចថ្ងៃនេះផ្លែកពីថ្ងៃមុនយ៉ាងម៉េចចូលបងកូនតាមដានជាមួយលោកគ្រូទាំងអស់គ្នាវិធីគុណចំនួនកំភ្លេចបាទតើគេគុណចំនួនកំភ្លេចយ៉ាងម៉េចចឹងកូនមកមើលទាំងអស់គ្នាបាទដើម្បីគុណចំនួនកំភ្លេចបានលុះត្រាតែកូនទី1ត្រូវចេះគុណសញ្ញាសិនបាទតើសញ្ញាគេគុណយ៉ាងម៉េចចឹងមកកូនមើលទាំងអស់គ្នាបាទបូកគុណនឹងបូកបានបូកបាទហើយដកគុណនឹងដកបានបូកមានន័យថាសញ្ញាដូចគ្នាចេញបូកបាទដកគុណនឹងបូកស្មើដកហើយបូកគុណនឹងដកស្មើដកបាទអញ្ចឹងដើម្បីគុណចំនួនកំភ្លេចបានទី1ត្រូវចេះគុណសញ្ញាទី2កូនត្រូវស្គាល់ថាអ៊ីការ៉េគឺស្មើដកដក1យើងមើលប្រសិនបើវិធីគុណយើងទម្រង់បែបនេះបាទតើគេគុណយ៉ាងម៉េចគុណគុណធម្មតាបាទមានន័យថាចំនួនពិតគុណមកបាទកាគុណនឹងអាបានអាកាអកាគុណនឹងបេបានបេកាកុំភ្លេចគុណសញ្ញាផងបាទដោយសារតែសញ្ញាបូកយើងគុណទៅនៅតែបូកដដែលនេះបូកគុណបូកបូកបាទអញ្ចឹងគឺកាបេអ៊ីបាទចប់ហើយបាទចុះបើសិនជាមានអ៊ីក៏យើងនៅតែគុណធម្មតាគឺអីគឺអាកាបាទកាគុណនឹងបេគឺយើងបានបូកបាទគុណសញ្ញាសិនបូកគុណបូកបូកកាបេអ៊ីគុណនឹងអ៊ីបាទគឺឡើងអ៊ីកាការ៉េឃើញទេហើយគេអត់ទុកប៉ុណ្ណឹងទេគេពលាទៀតអ៊ីការ៉េយើងស្មើបានដក1អញ្ចឹងលោកគ្រូសេមុនហើយទៅដកឲ្យសេហើយអូកុំភ្លេចឡើយណាអ៊ីផងបាទអ៊ីគុណនឹងអាអ៊ីបាទចឹងយើងគណនាសិនមកឃើញបានអ៊ីការ៉េដក1ដកគុណបូកដកដកកាបេហើយគុណដាក់ទៅវិញដាក់នេះមកក្រោយវិញគឺបូកអាកាអ៊ីបាទចុះប្រសិនបើវាជាទម្រង់ជាចំនួនកំភ្លេច2គុណគ្នាតែគេគុណយ៉ាងម៉េចគេគុណមួយមួយចេះបាទគុណមួយមួយអញ្ចឹងគឺយើងបាន A C បាទ A C A គុណនឹង D A D E បាទបូក A D E តើ B ម្ដង B E គុណនឹង C បូកគុណបូកបូកB គុណនឹង C គឺ BC E បាទបូកគុណនឹងបូកបានបូកទៀត B គុណនឹង D បាន B D បាទ E គុណនឹង E E ការ៉េអូខេ E ការ៉េដក1ដកគុណនឹងបូកដកអញ្ចឹងទៅជាបាទយកដោតជាវងកញ្ចក់នោះ A C ដក B D បាត់មកវិញបូកបាទទាញអ៊ីជាកតាទៅមានន័យថាអាដេបូកនឹងបេសេអ៊ីបាទនេះគឺជាទូទៅបាទជាទូទៅកណាគុណអសអញ្ចឹងយើងប្រើជាទូទៅអនុវត្តតែគេគុណយ៉ាងម៉េចបាទអនុវត្តងាយជាងបាទងាយជាងជាទូទៅអញ្ចឹងយើងយក4គុណនឹង3មកយក4គុណនឹង5 2បាទប៉ុន្តែសំណួរគេបាទមុននឹងធ្វើលំហាត់អានសំណួរគេមែនទែនអានឲ្យច្បាស់យល់ឲ្យច្បាស់គណនាគណនានឹងមានន័យថាឲ្យគុណបាទឲ្យគុណទៅចប់ប៉ុន្តែគេថារួចសរសេរជាទម្រង់ពេជ្រគណិតបាទទម្រង់ពេជ្រគណិតទម្រង់យ៉ាងម៉េចទម្រង់ពេជ្រគណិតនេះគឺគេចង់ឲ្យយើងទៅសេរទៅជា a + b + e បាទសេរឲ្យចេញអញ្ចឹងអញ្ចឹងគុណគុណមកបូកគុណបូកបូក4 3ដង12
y ật mình ấy con nào đó đài bồ con đó đỏ nè bồ con đó đỏ bạn bốn bèl đón mà phai bám bày xì xong nè cả tế tại sao ta mùi mình y ở mùi ớt ớt ấy chọp hơi nào mình tên chọp thì hẹt ở vậy vì mình tên tùm rong a bố bê y thì chẳng dân tùm riếp ở a bố bê y sần cứ xa mà nâng bà ní a nhớ ớt ý cứ đó mà phai bám bày bạn vì một đọc bì ní cứ bố đọc bí ý ní bàn chia chụp lại trầm trầu bạn nhưng cứ khổng ok chẳng dừng bằng to mớ ụ tờ hò bằng to tiết bà con nội khỉ nè từ bố con gì nhà sẵn bồ bà ọt miến cứ bố con đó đó bà bàm bí bí đón đọc buồn ý ọt mình ấy cốn đã màu vĩnh bạn tiệt bố con bố bố bà bàm pi bày đón mà phải mùi ý con ý ý cá cà rê mà ok cùng kết ảnh môn sẵn đó ý cà rê đọ mùi đọ con đó đọ con bố đọ mà phải mùi bạn hơi giật đá đó đọc bốn tàu khang cà rồi hát ở ấy nè tùm rung bình cái nét cứ chia tùm rung A bốc B I bạn hai con cu hồng tàu và cu toát nó con cu đai đề cổ bà mà ở lấy dân mơ phụ thọ sọ cổ tiết tơ dân con nhà mày bà nè con trô tùm rung dân đi bọ tèo đòn bà chẳng tìm muối cưng trâu con xin nhà sần mà dừng cực chẳng á mà con khoai chẳng tớ bồ mà tớ bó bà dừng con bay con đọ muối bay con nắng bì bà chẳng như con mó bố con được đó đỏ bà bì mà đó bì y màu bình bà ọt mẹ con ý mà bố con được bố bồ pi pi đó buồn y con đừng ý nè y con đừng ý y cả để chọc pi ý chọc vậy chỗ đó lịch bày bố con đừng đó đỏ bay mà đón bày bố con đừng bố bồ bay pi đón trầm mùi y và smile cùng cất đỏ y cái đấy đỏ mùi đỏ con đừng bốc đỏ chắc là chiếc đỏ buồn đỏ buồn hay đỏ bầy tiền à, anh ấy bị ọt ý á đọc về đây dừng cực y cái đấy tớ bị bật y à chắc bật y chẳng ai kiện đi cho má à bật y đẻ chẳng chắc đỏ buồn đỏ mấy khai thì chiếc đỏ đỏ bầm bì bà xin nhà tôi khi nế đã xin nhà tam lấy thòng bà lịch thòng những lịch bầm mối cứ xin nhà bộ hai vô lịch thông đọ lịch tội rồi mỗi đọ pí bán bốn đã y nà ní bán tùm rống bích cả nệt thế nhé y nào kháng chồng à ọt y nào kháng đào chẳng con cu hồn mỏ ok cho bờ viên miên bay chăng ạ à, cái con mạch ta dừng con mau chăng ớt ọt tê và chấm lái chá lái thác ọt tê vì thì con tèm đoàn nó cứ chọp mà con mặc nông vô người chọp mùi nó cứ ỏi ta cái con mạch là con mờ cái nó bảo vô người chọp tiết mà con mó bộ con bốp bộ bí bày đoàn pra mùi y bộ con đỏ đỏ bí buồn đoàn pra mùi nhé y con ý y cả rể hơi bắt màu hình bật vùng trọ vĩnh hai anh ấy tục nào đỏ đài này cứ đỏ muối đỏ bấy y nâu đỏ đài bà to mà tiệt mà cái kịch chơi sân kịch đã y cái này sải sân này y cái đỏ muối đỏ bạc đỏ bồ bồ bầm bầy
Bà cái ta khẳng khói đạm màu vĩnh cứ đọ mũi đọ bấy y bàn ái dân chập đám côn phần liệt về nò bố côn được đó đỏ bà môi và đó bà môi bà môi y bố côn được đó đỏ bà môi bay đón đọc bà bày y côn được ý y cá cà rề bà chỗ đó lịch bà bày bố côn được đó đỏ bà bày mà đón bà bày bố con đó đỏ bầm bay bay đón mà phải phải buồn y và complete y smile như cái đó ọt miên y anh ấy có ọt smile ọt y đan đời xa tại vì miên cà rề dân chẳng y cái đấy đỏ đỏ con đó bồ bố đọc bầm bay đỏ bầm bay nè sao đọc nhưng cái đấy sinh nhà đôi khía tục sinh nhà hơi kịp bộ mỗi bộ mà phải 4-3 3 sắp y bạn cứ chỉ cả sạch nhưng mình to mơ à so ngô bà ta ngô dân phơi dân mạch ngô ní dương cực ở đây đôi khía đài nè cực đề cực mà đông lên sân chẳng thì tục đã rư coi rằng là ở tì để xa tại vì miệng cà rê dừng kích cà rê hơi mà bà chẳng nâng cư dừng pra rụp bổn nè rụp bổn a bộ b lực chìa cà rê cư xa mơ nâng a cà rê bộ p a b bộ b cả cà rê bà pra rụp bổn nâng chứ dừng bà liệt thằng bộ nâng sân mó bà bộ con bố bộ vì vậy đó pra mùi nâu tệ pra vông cử chó y bạn bộ con bố bộ bày mà đó bày y con nâng y cà rì bà liệt ở hơi anh đi a đọ bê lịch chia cà rế nì mà đó đọ cà đà bạn chấn ba nấy mùi cà rế mùi và đọ pí a bì mùi con y con pí pí y bốc nâng y cà rì bà sma kịch hai máu bà mối y cà rì đọ mùi đọ con bốc đọ bày bà kịch ta ỏi y cà rì đọ mùi bốc mối ỏ nó xóa đọ bí y bà chẳng dừng con mòi chàng tấu bà con mòi chàng tấu bốc con đó đỏ của môi pi đón đắp pi y con đừng y cà rì chỗ đó lịch bấy đỏ con đừng đó bù bay pi đón pro mối y sma y cà rì đỏ mối đỏ con đó bù chẳng bạn đọc pi bột đừng pro mối y bạn cứ chỉ cà sạch tùm rốn pích cần nét á bốt bế y bạn nhé, còn phải nhớ tùm rồng bạn phải nhớ những cái cắt mối bình tụ ok, dương chỗ đó à xóa trò bạn trò tại dương côn dân bàn ớt ớt tê bạn dương bình liết khá miền xoay côn sân chẳng ạ đào nếu dương tục bà dương tục sân nếu dương bà rụp bổn a bộ b lực chỉ kíp bà cứ smile a kíp bộ bay đòn a cà rế b bộ bay đòn a b cà rế bộ đường b kíp bà rụp mòn vía chân dương bật liệt mó bà a kíp ní a ní b bà định đặt hai mó a b chắc a cà rế nè a kíp pi kíp bầm bầy bạn bột bầy bột bấy và đã hai thóc bột bấy côn nấng bạn côn nấng á pi côn nấng y a cà rế bạn bấy a cà rế bì nít bì bột nấng
bấy à á pí bế y gầy hơi bột nừng ý kịp bà sma tiệt muối đó ì rồi chào đang kết à bà trăm bấy đã mà vĩnh pi cái đấy buồn buồn bấy đó đọc pì ý đã mà vĩnh y cái đấy đọ mùi đọ con bốt đọ bấy pi đó trăm mùi bà y kịp y kíp bà những ai thì xê chế y kíp vì sao nâng y gà rế con nâng y gà rế đọ mùi chẳng khai thì chía đọ y bà chẳng lại nâng tàu chía đọ y bắt một vinh sần bà hơi dự kiện nìa tốc nào là đài muối đó y và tụ tọt ở đây. Bầm bấy đọ bầm muối tới sáu pì và đọ pí đọ muối tới sáu đập mùi bột đập mùi y mình tọt máu dân chập đá côn và trong nội complex pì chẳng nhìn vô muối côn đừng pì máu bán pì tiết và bột bạn bột còn được bột nè bột còn được bột bột mùi đập mùi đón đập mùi y và đạm một vĩnh châu đỏ y con gì nhà và đó còn được bột đỏ pí y đó còn được bột đỏ đập mùi y còn được y y cá cà rì smile cật hai ạ. Y cái đấy đọ mùi, đọ con đó bột, bột đọ mùi. Bột đọ mùi, bột pi tiết, bột đọ bầy. Đọ mùi, đọ pi và sma rằm buồn, bột rằm buồn. Y chia chậm lại trong cõi và bà, vị thi con, chúng luôn complex, trọng bạn mình chấp chẳng chỉ chọn cõi cái chun po côn côn đại nâng palong tì đọc pi chập chập ní sum ao chập tung ác nè hai cái chun po côn côn đại tiêm khuôn lang tì đọc pi thay ní cái sum ao riêng phụ cái tiếng ác nè ác côn chân bye.